Neli Birta Live pen Sami Rupjali Tissopi, non birta angton pele arjupon-ik nang. Upper Chinthong constituency along Khasi mate Pnar atum 60 avote joklongledet. Amreng constituency along Khasi mate Pnar atum vote jokdundedet. CEM Himanta Biswa Sarma lapen Tuliram Ronghang atum amephi kekai. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency kaparlo lakha 61 polling station Luru angkang Amlafer along kedo Khasi mate Pnar atum vote joklongledet ajoine aning kepung. Birta kirip dunlong ateng ke BLO kiri phangcho Badri Chetri lapen Sajib Chetri atum voter list patu pijoi pu alam koipon. Umlapher akhasi kedo-an akorte ingjir atum vote kejok damji aphan adap malom pen amen chihumri dam ahut BLO atum voter list kapatu mate nangtum amen ave pu ajok vote joklongledet. Non laso BLO atum asai langno keklem par apot sorkar pen kopi akangsai piji. Lapen tribal area along lahai BLO atum kopi athesi voter list patujoi nangpo. Lapen Election Commission lapen DC atum sodak pen ingsaivek nangji pu alamthe inut sai klem bangphu Longsing Bey pen ningjepon pu alam Birta Live along birta nangpale. Kep nangtum vote joklong ma joklongle? Arnisi ke kechengsi ke netum kesung kesung ulo, mane netum vote kejok ni adim abang ke Laru lo mati. Ke hadak damlon ke a-list avedet pu. Ke amen ave. Amen ave pu. Itum dak kene lo MC arong abang inut ave pu. Men ke hadak pen netum damthulo hapu. Langjar ahinsi damthulo. Kadokave la gari hum thom hum throk pon mesen hadaksi damthulo. Anke hadak ta list langlo, hadak ta ave. Pen ke hadak pen chevang thuju anke Mosladeng si damthu. Mosladeng pen hadak ta ave amat anke ne bang ta dak monit aphan dak pasun thai mesensi ne nuvet ha Laru damthusi ne kechek damthu. Ansi hala a-list abang nangpaklang thulo. A-list abang nangpaklanglo anke ajahak ke, ajahak amen abang ne vanlonglo. Anke hala ajahak atum amen ne a-list hala a-slip kevan pen hala dak arong asor aphan ne gari pen ponthulo anke dak latum aphan anke pajoklonglo. Anke ajahak atum aphan ta dak le chiri nangno pu. Anke ne ta ne methang ke joklonglo he dak ne LP school alongsi daksi nephan nangketang amat dak ke ne joklonglo. Pass. Anke la pass kedam ahut ke men ave. Amen ave pusi nangpu. Anke a-list abangsi nangpaklangkledetlo. A-list hala abang. BLO abang. BLO amen ason. BLO hala kini Badri Chetri pu. Badri Chetri. Hala BLO si amen nangpaklangkledet. Ako angtum aphi damthusi kelang damthu ta. Aphi mane la first kelang dam ke ne le kedam kali. Hala kini atum hala belek a-party amonit atumsi kedam. Ke non aphi abang ke jongsi netum longthom along mati kahelat. Hadak longthom helat tangdet pen jongsi la an le ave pute inista hadaksi dopo athema Laru ke A pen B do mati. A B do, anke laso apotsi ne nuvetsi check damthulo. Anke ne kedam ahutsi la ajahak amen ke nangpidunlo nephan. Anke latum aphan ponsi, latum aphan ke joklonglo, anke hala amen nangkeklangdunde atum aphan ta ne pu e pudamlo, dak hadak le chiri namo hadak longpo pu. Ante ladak Lowai MC along don ko-an do nangtum? Dak itum 60 house do. 60 house, 60 house angbong pen don. 60 house angbong pen de. Don ko-an nangjoklong ke? Family father pen mother pulote lake 60 pen 120 lo mati. 120 pen ke netum dak pen kejoklong ansi 40 ansi jok dolo. 40 ansi jok, anke, jok lo. Bang, four. Vote thaplong ma thaplongle? Mati bernga. Thap vote mo thapre? Thap hi, duku sing jo re. Duku sing jo re. Duku sing jo re mane pati medik abang ke thaplongle pulo. Thap lo jung. Ya bun hi ke ang dani. Ya bun hi ke sa. Ser iyo. Em re er thap yo. Ini chinong em re yo. Baro jo ra. Baro. Kadokave ta thaplongle pusi pulo. Phi ta jo mo jo re. Ngau jo re hi. Alangli ta thaplongle pusi chethanlo. Te opik wara jo re. Voter ID ta che. Arnisi la penang an Khasi korte atum vote jokmedet pu laso alam ko-an ahok lo? Laso alam ke ahok lo, ading vethu anta chethang dutlo, lasi labangso abang BLO abang alang chokchedetlo, voter list abang paklang nangji apotlo. Aphrang pen ave pu ako aphi kedokok labang ke tribal aso aphan ka-neglect lo pusi ne mathadamlo. Lapen haladak 61 polling station Laru along Labangso kaita Khasi atum lapen Karbi atum a community hadak vote joklong pakan nangji, kaiketa kejoklong non adihu kejoklongledet abangke manghumeme alamlo, ahokpet abangke sorkar atum matha peme si lake repoll nangjilo, ne matha ateng ke. Non abang kederlo lasi sorkar aphan kopilo nangli kipuji ke? La neli kipuji abangke la kepoll pe-an atum aphan abang non ason kopine secret vote pen seta pajoklong asonte ba pilong asonte message pen seta, message vote pen seta deng asonte pulo counting te aphrang. Adap apor ke alangtum chihumri damlo hadak amen klangkledet pulo. Lasi aning thu aning kangsam abangke amen klangthrok pulo, laso alam ko-an ahok? Laso alam ahoklo, lasi la Badri Chetri mate Omor Bahadur Borathuki asopo. Lasi alangli labangso abang keklemdet ke lake chokchelo, aro labangso abang ke alangliphan thedung action en nangji pusi neli ahin pen ke pudaklo. Ladak kene BLO banghini do pusi pu, inut ke Kiri Phangcho. Oi. Pu alangso aputhak nangli kopisi puji? Kiri Phangcho labangso amonit abang ta alangli Karbi apot chelangdun pame nangji apot, alangli kechelangdunde apot lasi la banghini Badri Chetri lapen Kiri Phangcho alangtum ke chokche pakalo, aro la Karbi pen Khasi atum aphan tribal aphan pura neglect mate kelangrem thepiklo pusi neli pudamlo. Tangte laso aputhak nangli Election Commission lapen DC aphan kopisi chiningriji? Neli kipu abangke la BLO atum aphan thedung action en nangji lapen alangtum sakuri ta than nangji pusi neli mat pudamlo. Athema ladak observer atum lapen Election Commission atum lahai alanglitum aphan lahai BLO atum aphan lang pame nangji apotlo. Lahai BLO atum la electoral roll kapatu ke lake aron kali, Karbi Anglong lake Autonomous Council a election thulang. An lake tribal aso a election, lasi council authorized, council pen authority lake pita kali, mane lake puta kali, alangtum nenghang si klem apot labangke alanglitum aphan action pakan nangji lapen Election Commission le alanglitum aphan authorize pilongle ahok pulo tangte Election Commission abang alangliphan action chi-en nangpo pini penap neli puji abangke. Tangte la repoll aputhak nangli kopi ningje? Repoll aputhak neli keningjeji ke lalo secret non la jitu kejoklongle an. Labangso an abang la aparty tin komat ma apha abaha si ke latum kamatha si kejoklongle ma lapen jongsi ruling ahin pensi keklem pulo tangte lake ruling atum seta lake chokchedetlo, jongsi komane agent jongsi klem pulo tangte seta BLO jongsi keklem pulo tangte la komat ma hala non jitu vote kejoklongle atum aneng kamatha halatum aphan a statement ensi alangtum komat aphan si kejok kangtung ma halangsa vote abang hala pusi dampo. Lasi pidat nangpo pusi neli mathalo. Lasonsi alongtin Karbi Anglong along vote kejok padoponlo sitame Amreng constituency arlo Karbi Anglong arlo kedo akhasi mate Chomang atum vote kejokdundedet ke manghumeme alam. Lasonsi Jirikindeng arai kedo akhasi mate Chomang atum non laso akilik ahut vote jokdundedet lapen jokchet ta Karbi Anglong along sakori kedo atumsi jokchot ajoine laso alam aputhak kopi akangsai si piponji ma pu ongdung arat atum ningje rinti. Amreng constituency arlo Khasi mate Pnar atum angton avote lake 3668 avote do bonsita bangso angbong pen 5% anbaksi jokchot pu alamthe Birta Live along birta nangpale. Lasi isi abang ningduk meme pini ladak Muthade laso polling station left right do. Lapen right anatthu abang Chomang arong isi hini lason kapuri do, la abangke Pliple, then ler Lamarang lason do. Sitame haladak a community atum abang pini vangvedet ma la isi ningduk meme lapen isi langdam-etlo abangke komatsi kechokche lapen kopi ajoine si alanglitum abang vote jokjedet ma hala abangke ilitum ground level abang pali nangkokji. Kopi athe si pini son son alanglitum vote jokje pen undemocratic ka-follow ma. Hala abang komatsi adai kedo ma hala abangke ilitum ground level visit dam nangkokji. Laso aphrang kopine Karbi pen ason a-clash kopine achobong do ma la tumi tumi thik angbong, ero angbong, vote jokje aphrang? La vote jokje aphrang lapen kedamtang apor pusitame ladak Karbi lapen Chomang ba Pnar Jaintia lason kacharvo abang ave, communal clash abang itum theklong pin la. Kedamtang MLA election lapen council kilik halatum jok ma? Kedamtang ilitum la MP lapen MLA alangtum penang jok seta hala voter a-percentage ateng pen longsi itum lang pote hala poll percentage abangke ilitum komvi. Pini bang ko-an lo kejok dak? Seta hala kachini ateng. Pini neli kachini ateng pote dak ke Arleng atum ansi jokchot pu abangsi neli thekdamlo. Lasi hala kaprek community ba dak Jongdakpo, Chomang lapen halatum akhei abang jokjedet abang hala abang ilitum ground level visit dam nangkok, kopi athe si halatum vote jokjedet. Lasi hala abangke non tarik 12 halaso arni si ilitum komatsi Karbi Anglong Autonomous Council chariji ma. Halatum komatsi dak next kachari halatum abangke Halaso democratic aron ateng abangke ingsai nangkokji bangso nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke jongdak na. Lasi laso adim abangke hala Assam State Election Commission atum ta adai do. Athe abang ilitum MP MLA lake overall Assam election state hala Assam Election Commission atumsi langlo mati. Anke hala voter percentage pen hadak poll percentage ke lake hadak report keleji. Ta halaso report ateng pini kangsai ta ilitum theklong. Lasi non kevangji apor abang hala Assam State Election Commission atum sitame laso adai abang do lapen law aron ateng abangke ingsai nangkok pu abangsi nelitum choningri. As far as I am concerned, there is every time election is there, it comes and goes, and people participation in the election, I don't have much idea of it because I don't follow much of politics, so I do not know. And then the reason why they have not actually come forward for voting as yet, I do not know. They may come after some time, I do not know. But as yet, they have not come. The reason may be many, or it may be one, it may be two, but I myself also do not know exactly the reason unless people go and inquire from them and seek their opinion. As far as I'm concerned, I do not have anything much to what call, comment on it. As the duty of BLO, we are only to tell them that election is coming. You have to go and vote. We will give you a voter slip that we have announced. We have Did you know that from this morning, how many voters they already visit here to come? I don't have. I mean, no. Till now they have not reached till now, and so that's what I said. Whether they will be appearing after some time or not, I do not know because there's still time is there. Now it's just around 1, and so time is still 4:30. If they may come, they may not come, that I do not know. Nang BLO pen ahin ta. Neli keramdun ateng pulote. Bang ko-an vang kevangtang chinidun ma? Pharo phli atam chelo. An laso angbong pen Khasi Pnar atum. Khasi Pnar atum me vangvetpin nang non mane inut vanglo. Inut vedan chot. Nangli chini ma kopi athe si latum vangvedet? Athe vang neli chinine. Athema neli politically dan involved do, lapen. Athe vangvelang. Vangvelang, non ta vangvelang. Apor dolang. Chomang non total voters ko-an iklo? 240 bang. 240 pen inut vedet bang. Inut vedet bang. Left right pen chinidun ma, left right? Left right bang chinine neli, right si kori pa. Num mala to dak pen ilitum karjulong dak, chomang atum bang nang poll pedet ason si karjulong. Oh, lo, ada. Mutede PS along bang ke. Chomang atum bang ke ketangtang MP, MLA ahut bang ke ahok lo yok thai lo. Nangthapdunbom. Ta meaning MAC kilik ahut bang ke inut ta dak nang poll dun. Labangso adim abang ke, mane la chomang atum kevang-i adet adim abang ke neli chinine. Laso aphrang tumi dik ba laso aphrang la election pini dode aphrang kopine ka lason nachebohong, lason kopine alam, lason arjudunlong ma? Arjudunlongle, la nelitum chitobok kerai la border kedo yang jam. Chikoi nu, chikoi nu semen tum chomang atum pen pa bang. Ang problem ave. A problem ave. Chebohong chingchek lapuson ave. Amat pini ladak election kilik along nangchetongdunde abang ke nelitum ke chinine. Chinine lang de. Lasi chinine pusi neli ahin pen abang ke chini nangkokpo je non la PS along alanglitum vote nangke-poll idunde aputhak abang ke non angsong atum ta la chomang atum aphan an abang ke isi, ison isi abang ke arju nangji. Lapuson abang si neli rong kangbura ahin pen seme, chiningridun pen pachinidunlo. Lakha throk Bithung Rengthima constituency along BJP mate RSS atum aning kehang aling keklem tap ajoine Vosik niphai nerkep arni KAAC MAC kilik along APHLC along klembangphu bangphi atum aphan BJP atum kachenek kaholo lapen Election Commission aron ateng pen klemponpepin ajoine puthot re-election padothu nangji pu apharman kachesong padopon. Bangso ajoine pini Dongkamukam along ke-ongdung APHLC atum chingrumsi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma lapen Tuliram Ronghang atum amephi kaipon. Go back! Go back! Go back! Himanta Biswa Sarma, go back! Go back! Go back! nai. Karbi Rongsopi number 1 a-vote jok, neli Karbi Rongsopi number 1 vote jok unlo. Adap ako morning 6:30, 7:30 arom lo netum kedam. Pine kiba asuhut mo de ke. 10,000 ke angton ingsek la. Lake pudun phulan chot. Amat neli lutdunlo. Amat neliphan pudun phulan chot nangkipi. Amat neli kroikre neli vangjui. Behera vangjuilo neli jok unte det. Ha anerlo 12 baji apor chedam thulo lake 10,000 sambut ta dolo. Amat neli jok unlo. Amat lake kethengdun abang komatlo Rongbang Rongphar. Lapen Humson Teron si kethengdun, lake nimek nini angden si kethengdunlo, neli theklong larlo. BJP atum. BJP atum. Anke hala neli mu agent, neli mu Joysing abang agent. La neli mu Joysing aphan ke ari pensi kardep. Areng hupa solo. Areng hupa solo. Anke Terang sangho aphan ta areng hupa solo. Pi apotlo lake? Tuliram ajoine, Tuliram si khus kethok. Police atum anta jok ta pudun hai he, khus sok detlo Tuliram. Adap ako Sir Bikram Hanse ke karju ke police atum anta jat ta thak unde. Thekdun longle pu angse, thekdun longle pulote kopi apotlo latum areng sodak hospital pon nangkok ke. Nanglitum mathatha. Thengthe chokche pute latum. Kinine, areng sose. Jok along pensi, lake police athengno pensi. Tangte kesan po. Nanglitum non pisi kenang po nanglitum? Nelitum ke re-election nangpo. Re-election nangpi pentik ke nelitum chesongji. Chesongver po. Nelitum ke re-election dover nangpo. Re-election nangpivek nangpo. Nelitum aphan e. Kem nangkepri. Rong Minda Ronghang arong kem nangkepri batai kano. Batai kethom nangkepri nelitum angton nelitum long unla. Engleng boiler nangkepri cheng koson amen e. Ram. Ram Engleng. Ram Engleng. Ram Engleng along gari chabilo. Kuthipi, Boron Tisso along abangke. Mobile. Mobile lo. Poisa abangke chini unde. Poisa abangke pharo sera phoke. Gari chabi longlo. Office nangkepri atum along masi kelong ponlo. Office nangkepri along masi kelonglo. Ako latum aphan ke arrest vek nangji. Arrest vek nangji. Arrest vek nangji. Oh, lalo. Lasi kadokave atum asame dak alanglitum di, dak BJP along kedo phrok agunda so asatum, nelitum aphan amonit aphan nangkether, nangkechok, lake nelitum kroikrelo. Nanglitum tame munthi pamenon. Labangso alam abangke latum munthi pamenon, chetheng chechok ke ilitum ke, labang ke ilitum ning dokdelo, lapen atum same chunirilo, lasi ketheng chechok abang ingtonnon. Jongsi ingtonte bomlang pute itum chesong thippo lake. Nangchesong bompo. Nangli hem tong bang pune konat tong dam chini. Gunda do-an aphan pangrum si nelitum ke nangchesong vekpo lake. Nangli hem at tahai, nahok tahai, lasi nangtum munthi pamenon. Mo nanglitum, nangli jongjong pen ajok, nanglitum gunda pen ajok, nangtum hem asor katherak nang, nangtum kadokave rat therak nang, hala abang ke nangtum adai che-en nangji lake nanglitum. Pini abirta lapu-an si ingtonpon iklo, lang-ik bomtha, Birta Live.